Sam 9, fuhs 9. Sam 9:9. Sikyak in on se lal Winfield inge. Hello. Pastor. ac nuh tok. Amen. Siofok. Ai. Ai, go. Ai, kuloh ma luhlahp, go. Kuloh ma luhlahp. Go. Right. Kuloh ma luhlahp, last. Kuloh ma luhlahp. Pa ingacn fuhs, text, lal fahkwack pac.